Nesa mae darlithwyr ym Mhrifysgol Caerdydd wedi pleidleisio o blaid gweithredu'n ddiwydiannol trwy gynnal streicia undydd a gwrthod marcio ac asesu. Yn ôl undeb y prifysgolion a cholega, maen nhw am orfodi'r brifysgol i ail-ystyried yr hyn maen nhw'n disgrifio fel toriadau swyddi creulon a diangan. Fis Ionawr, mi gyhoeddodd y brifysgol gynigion i dorri 400 o staff, ond ddoe mi ddodd cadarnhad bod hynny wedi gostwng i 286. Yn gyrharach, mi ges i air efo Sion Jones o undeb UCU, gan ofyn iddo'n gyntaf faint o gefnogaeth oedd na ymhlith aelodau i'r gweithredu. Nath aelodau o UCU ym Mhrifysgol Caerdydd mwyafrif bleidleisio dros cymryd rhan mewn gweithredu diwydiannol, so felly mae hyn yn fandad clir i'r brifysgol bod ni ddim yn hapus efo'r cynigion, bod ni ddim eisiau unrhyw diswyddiadau gorfodol o gwbl. O'n i'n dall bod yna dros 80% wedi cefnogi a bod hynny'r mandad mwyaf yn hanes cangan yr undeb yn y brifddinas. Yndi, mae'n danos neges glir i bwrdd reoli y brifysgol, bod ni'n teimlo bod y toriadau maen nhw'n ei gynnig, bod nhw'n greulon a bod nhw ddim yn anenrheidiol o gwbl. Dych chi wedi penderfynu peidio cynnal streic fwy parhaol yn hytrach cyfres o streiciau undydd a boicot ar y marcio ar asesu. Fyddwch chi yn ystyried mynd ymhellach os na ydych chi'n gweld pethau'n symud ymlaen? Mae'n digon bosib, wrth gwrs fydd hwn yn benderfyniad da ni'n neud fel undeb, felly fydd o'n rhywbeth fyddwn ni'n bleidleisio fel aelodau, ond mae'n digon bosib, ond wrth gwrs beth swn i'n deud, wrth unrhyw fyfyriwr neu unrhyw riant sydd yn gwrando ar hyn, wrth gwrs, dydyn ni ddim eisiau mynd ar streic, da ni eisiau bod yn dysgu myfyrwyr yn marcio gwaith nhw, ond da ni'n teimlo bod na ddim opsiwn arall, rili. Mae'r brifysgol yn mynnu ar hyn o bryd i gario ymlaen gyda'r toriadau yma, a da ni'n teimlo bod annan diswyddiadau gorfodol o gwbl. Ond wrth gwrs mi nath Prifysgol Caerdydd gyhoeddi ddoe na fydd angen gymaint o swyddi i fynd, 286 yn hytrach na'r 400 oedden nhw wedi gyfeirio ato fo ar y cychwyn, a mae yna obaith hefyd i achub adrannau fel yr adran nyrsio ag ati. Mae pethau'n anodd iawn i'r sector, mae rhai toriadau yn mynd i fod yn anorfod felly. Ond be da ni'n dadlau ydy, ar hyn o bryd, mae'r cynigion sydd gen y brifysgol, dyn nhw ddim yn mynd ati mewn ffordd resymol, mewn ffordd graddol. Be da ni'n dadlau ydy, bod yna opsiwn arall, rili, bod annan i'r brifysgol cymryd approach sydd yn raddol, sydd yn resymol mwyn datrys broblem yma, yn hytrach na mynd y syth lawr y trywydd o diswyddiadau gorfodol ac a gwarad o adranna'n gyfan gwbl. Wrth gwrs, dydy penderfynu weithredu mewn unrhyw fodd ddim yn benderfyniad hawdd. Ydy'r gweithredu mae'n cychwyn yn syth, achos wrth gwrs mae'n dymor asesu yn y prifysgolion rwan, mae'n debygol o gael dipyn o effaith yn dydy? Wrth gwrs, fel dwi wedi dweud yn barod, dydyn ni fel aelodau, dydyn ni ddim eisiau cymryd rhan mewn gweithredu diwydiannol, wrth gwrs pan fyddwn ni'n streicio a cymryd rhan y boicot marcio, byddwn ni yn colli yn cyfloga ni. Da ni eisiau dysgu myfyrwyr ni a wneud yr ymchwil o'r safon gorau, dyna da ni yn fwynhau. Ond ie, da ni ddim yn, does o ddim opsiwn arall i ni, a dyna pam da ni'n neud hyn, da ni'n trio cael yr effaith mwyaf, bod yn disruptive mewn ffordd, mwyn rhoi negas clir i brifysgol, dydyn ni ddim yn hapus yn y ffordd maen nhw'n trin ni ar hyn o bryd. Ond ar ddiwedd y dydd, y myfyrwyr fydd yn dioddau weithan hyn i gyd, yn enwedig nifer ohonyn nhw fallan ni blwyddyn ola ag ati. Be fydda'ch negas chi iddyn nhw? Byswn i'n dweud, os unrhyw fyfyriwr sydd yn gwrando ar hyn rwan, os ydyn ni'n pryderu'n yn poeni am yr hyn sy'n digwydd rwan, y peth gorau nhw'n wneud ydy bostio'r brifysgol mwyn mynegu pryderon nhw. Y brifysgol sydd wedi cael ni'n y sefyllfa hyn, nid ni fel aelodau staff. Wrth gwrs, da ni isio bod yn gweithio, bod yn marcio gwaith nhw, ond ar hyn o bryd, da ni ddim yn teimlo bod yr brifysgol yn gwrando ar hyn da ni eisiau wneud. Da ni'n wneud hyn, nid yn unig oherwydd yn swyddi ni, ond hefyd ar gyfer dyfodol Prifysgol Caerdydd, a sicrhau bod myfyrwyr yn cael addysg o'r safon gorau. Dyna ni, Sion Jones o undeb UCU. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr.